Hello mga kabsat, ready na ba kayong mag-Ilocando des? Tatamaan daw kot ag-share nakmanan tinaduma-duma na Ilocano words nga maipapan iti kudil kin buok. Kat madi tayo nga pabayagonon, rugyanan tayon. Umuna, iskin, balat, kudil, scratch, galos, kalmot, agrumyad. Scrape, gasgas, nagasgas. Rub, kuskus, kudkud. Pinch, kurot, kudol. Contasion, basa, limutum. Itchy, makati, nagatol. Iskabis, dalis, gadil. Boil, pigsa, lutog. Blister, lintog or paltos, kapuyo. Wound or cut swollen, sugat, sugat. Burned, paso, nasinit. Scar, peklat or pilat, piglat. Pimple, tagihawat, kamuro. Mole, taling, seeding. Wart, kulugo, tukan-tukak. Flesh, laman, lasag. Fat, taba, taba. Vein, ugat, urat. Blood, dugo, dara. Ditay tayo mo't na dumaduma nga sao, nga maipapan iti buok. Umuna, hair, buhok, buok. Eyebrow, kilay, kiday. Hairs in skin, balahibo, dot-dot. Eyelash, pilik mata, kurimatmat. Mustache, bigote, bigote. Bird, balbas, barbas. Sideburns, patilya, patilya. Alright kakabsat, hanggang dito na tad kot at yaman ting kayo panagbuya. See you on my next vlog. Bye!